ulit tol. Papalitan ko na lang kasi luma yan eh. Sakto yan, maliit yan eh. Ano, balik lang yung ano. Ayun. Ay, tumasabit. Alin? Tumasabit. Yung tape? Oo. Daya sa skin. Hindi, tape lang yun. Pwede mo naman tanggalin pa. Nada sa pagka-veterano. Hindi. Ay, papalitan ko ng bago. Tape. I just wanna make sure na yung tape lang. Kasi kung Tape hindi lang, yan yung tape, kakapit talaga yung brake. Kami pang technical eh. Kami pang sinasabi. Pag hindi ko makasya ayun na, ninilaw na. PCX. Oh, Kami sunog ah. tangin na, rev yun yan. Sunog oh, lumang repto na ginamit. Bawal na repto na yan. Walang ganong rules mo.